Tallinnas Lasnamäel Sikkupilli asumis avati mälestustahvel Eesti dirigendile ja heliloojale Gustav Ernesaksale. Ernesaksale pühendatud mälestustahvel paigaldati Sikkupilli asumisse, kuhu tema perekond 1910. Alguses Perila külast kolis. Gustav Ernesaks on teine suurkuju, kelle nimi jäädvustatakse Lasnamäel asuva hoone fassaadil asuva mälestustahvliga. Esimene mälestustahvel avati möödunud laupäeval Vikerlase tänav 20 majal metropoliit Korneliuse mälestuseks.